المسلمين. مرحبا يا رمضان مرحبا شهر الصيام نسأل الله الرحمن رحمة على الدوام. مرحبا يا نور الله محوت كل ولا. مرحبا يا رمضان مرحبا شهر الصيام نسأل
الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه عدونا وشيخنا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Sifat nafsiyah artinya sifat nafsiyah yaitu hal yang wajib bagi zat selama zat bersifat wujud tiada dikarenakan dengan suatu karena. Alhamdulillah kita masih disehatkan badan, dipanjang umur dalam badan sehat walafiat sehingga kita dapat berhadir di satu kubur daripada kubur surga yang ada di dunia, yaitu adalah majelis ilmu agama. Mudah-mudahan kegiatan kita ini diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala dan diistiqomahkan sampai kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sifat nafsiyah. Arti sifat nafsiyah yaitu hal. Hal itu bahasa kitanya adalah, atau bisa juga diarti hal itu sifat hal. Jadi bisa hal atau sifat hal. Arti hal itu kadakawa dilihat oleh mata, cuma kawa dirasakan oleh hati. Jadi mata kada kau melihat, hati kau merasakan. Nah itu ngarannya adalah hal atau sifat hal. Makanya karena sifat nafsiyah itu ialah wujud. Mun ada kitabnya ta di bawah sifat nafsiyah itu wujud. Jadi sifat 20 itu terbahagi kepada 4. Nomor 1 ada ngarannya sifat nafsiyah, yaitu wujud. Jadi wujud itu sifat nafsiyah. Yang kedua ada ngarannya sifat salabiyah, kidam baqo mukhalafatul lil hawadis qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyat. Kemudian yang ketiga ada ngarannya sifat ma'ani. Sifat ma'ani ini ada 7: kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Kemudian yang keempat ada ngarannya sifat ma'nawiyah. Sifat ma'nawiyah itu ada 7 juga, yaitu qadiron, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Napas 20. Sifat nafsiyah itu adalah hal. Arti hal tadi ulun mata kada kau melihat tapi hati kau merasakan. Kayak apa contohnya? Contohnya itu model kayak vitamin. Vitamin itu kada kau dilihat tapi kau dirasakan. Contoh misalnya pisang. Pisang itu vitamin apa tuh nang kuning-kuning tuh? Vitamin C, ya lah. Ini sesuatu nang kuning tuh vitamin C. Kecuali nang larut di sungai, ya lah. Itu vitamin B, bau, ya lah. Nah jadi vitamin itu coba pian ambil pisang, buka aja pisangnya, lenyak aja pisangnya, kada terdapat nang mana tulisan C-nya ke tidak. Mata kita kada kau melihat dengan vitamin C tadi, tapi kita kau merasakan. Kayak wortel, vitamin A kajar. Apa untuk mata kah? Kita kada melihat bilanya makan wortel ada vitamin A-nya, kada melihat. Cuma kita kau merasakan setelah makan apel, ampih mata pena kawur. Ampih mata pena kawur. Nah itu tak. Atau model kayak itu adalah kalalawar. Tahu biarlah kalalawar lah. Batman ya lah. Kalalawar itu
inya kada pernah melihat siang, matanya kada pernah melihat siang. Tetapi kalalawar meyakini hatinya bahwa ada siang. Atau kalalawar tak? Nya kalalawar itu jar kada kau berjalan siang. Nya bila malam aja berjalan tak? Ya nang apa ku ini orang di putiknya. Yalah itu adalah kalalawar maksudnya itu dah. Ya nang rambutan orang habis dah nya malam aja gawian kalalawar tak? Siangnya kada melihat dengan adanya siang, tapi nya meyakini adanya siang. Nah itu ngarannya haliyah, hanya kita bawa ke tauhid. Kaitu juga wujud Allah Subhanahu wa taala. Kita kada melihat lawan Allah. Bahkan kita kada mampu melihat Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa aja bertajalli. Napa yo? Hancur gunung. Jadi kita kada mampu melihat zat Allah Subhanahu wa taala. Tetapi amun kita kawa musyahadah aja, ru'yah kada kawa. Ru'yah itu melihat. Amun kita di dunia ini cukup dengan musyahadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Merasa melihat Allah atau merasa dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi amun bujur-bujur melihat itu kada kawa kita ru'yah, kada kawa kecuali di surga. Nah, mudahan kita masuk surgaan seberatan. Bahkan nikmat yang terbesar di dalam surga itu bukan bidadari. Amun orang awam ditakoni kenapa ikam hendak masuk surga, nopong aja bidadarinya bunga-bungas. Itu orang awam. Kenapa jadi hendak masuk surga? Nyaman makanannya jar bilang sakahandak. Napa ada di dalam hati langsung datang. Itu kalau lah di surga lah. Itik tuh pian berjalan-jalan di surga itu sudah berpanggang. Amun itik di dunia menyembelih dulu itu gin dibeherainya 3 kali. Umbah menyembelih pulang membuangi bulunya, menjarang, menyanga pulang, hanyar memakan. Itulah nikmat di dunia itu bercampur. Nikmatud dunia itu syaibah. Nikmat di dunia itu bercampur. Sanyaman-nyamannya nikmat di dunia kada nyaman juga. Nyaman makan akhirnya napa yo ka WC juga sakit parut. Nah itu bang. Adapun nikmat yang ada di akhirat itu khalisah murni, dasar bujur-bujur nikmat. Mun orang awam ditakoni hendak bidadari, orang awam ditakoni hendak makan, hendak minum. Cuma mun aulia Allah itu hendak masuk surga kada lain hendak melihat zat Allah Subhanahu wa taala. Karena itu nang paling lezat ketika melihat zat Allah Subhanahu wa taala. Kenapa yo? Jadi aulia Allah taala itu hendak melihat zat Allah taala karena di dunia kada kawa melihat zat Allah. Amun bamimpi itu ada jabang mun bamimpi tah. Kayak Imam Ahmad bin Hambal kah? Berapa aja sidin temimpi? 99 kali sidin temimpi Allah Subhanahu wa taala. Kada nabi lagi Allah temimpi. Jadi ujar Ahmad bin Hambal, seandainya aku bermimpi nang ke 100 kali, aku hendak bertakun lawan Allah apa amalan nang mendekatkan seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya bermimpi nang ke 100 kali bertakone, ya Allah, wabil maknanya adalah apa amalan nang meolah seorang hamba dekat lawan pian. Lalu ujar Allah taala, baca kalamku, yaitu baca Al-Qur'an. Apalagi nih kita cagaran memasuki bulan Ramadan. Ramadan syahrul Quran. Bulan Ramadan itu adalah bulannya Quran. Jadi mudah-mudahan kita baca Quran nih lah. Nah itu baca Quran. Kalau kada salah Imam Syafi'i itu kan di dalam bulan Ramadan itu 60 kali menghatamkan Quran. Enggak gampangan 60 kali. Berarti amun 60 kali malam sahatam, siang sahatam. Kali 30 60 ham. Anu kita kada usah gina 60 lah. Kalau pena cagat mata ayo lah. Bapang napa? Ya tinggal nolnya aja tah, artinya 6. 6 kali hatam barang. Kamu nulun guru aja tinggal 6-nya aja ya nol ngarannya ya lah. Kada membaca lalu ngarannya tah. Nah sadangnya sudah nek nang mana Quran pena buruk nu kare bahasa ulang. Nya kullu jadid tu lajid. Tiap-tiap nang hanyar itu tuh pasti lejar. Baju hanyar nukar ya nang haur mamakai baju itu terus. Yalah, tapi itu hanyar nukar ya nang haur mamakai tapi itu terus. Kayak itu juga saka Quran lah. Amun Quran tolah hanyar mah kada gampangan baunya aja harum.
Amun Quran pena buruk ya nang pena kolir menjapai itu debunya sekilan sudah. Nah itu adalah jadi sedang aja pulang setahun sekali nukar Quran nang ada pang jar Quran nang ada barangnya bawa julung ke masjid kah julung ke musola kah pulang ya kalah. Nah kita pulang nukar pulang Quran nang hanyar istilah mukena nukar pulang mukena nang hanyar hendak menghadapi bulan Ramadan istilah baju nukar pulang baju nang hanyar niatan hati membesarkan bulan Ramadan kada hendak agak-agak kada hendak membesarkan bulan Ramadan. Nah itu sedang sudah tenukar mukena ya kalah. Nah sudah kemudian ulang najat Allah subhanahu wa ta'ala itu nang kawa dilihat adalah di surga aja. Amun orang bermimpi itu bisa jadi kita deh Ahmad bin Hambal. Nah sekaligus yo insyaallah hari Sabtu isuk lah hari Sabtu isuk kita kedatangan Guru Munawar pengajian menyambut atau mempersiapkan bulan Ramadan. Jadi insyaallah ada beberapa nang diijazahkan sidin nang berkaitan dengan bulan Ramadan. Nomor 1 diijazahkan sidin kena Al-Quran. Nah jadi kita insyaallah mendapat ijazah Quran. Dan pulang dilajari sidin cara menghatamkan Quran dalam seminggu hatam. Jadi ada caranya menghatamkan Quran itu dalam seminggu hatam dan itu amalan Datu Kashful Anwar. Dan itu ujar sidin amalan murah rezeki pulang bilanya kawat telah menghatamkan dalam seminggu sahatam Quran seminggu sahatam Quran itu amalan Datu Kashful Anwar dan itu teruji kayak itu teruji. Ada kesannya aja orang nang mengamalkan amalan itu diantaranya adalah salah satunya orang itu bebotol bisi intan. Udah gampangan mun seorang piksin bebotol. Yalah, ada ini bebotol bisi intan ada gampangan. Lu kada ingat lagi ngaran sidin siapa tah? Nah itu diantaranya. Kemudian nomor 2 diijazahkan Mud Nabawi. Mudun Nabawi itu untuk kita berzakat fitrah. Nah itu tah. Tapi barangkali bisa juga dibawa gasan baudo bisa. Masa jangan basuh behir aja ayolah. Nah itu tah. Kemudian dibawa menakar baras nang setiap hari bisa juga. Jadi kada nang mesti harus dipakai menakar zakat fitrah aja kada tah. Nang penting kita sudah berijazah sambung sampai kepada Rasulullah. Al-ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu ila sayyidil bashar. Ilmu nang kawa diperpegangi ilmu nang berait sampai kepada Rasulullah. Makanya artinya setiap bulan hampir setiap bulan kita datangkan Guru Munawar untuk mengijazahkan supaya ini anak-anak kita santri-santri kita gawian-gawiannya itu berijazah seberataan ada sanatnya seberataan bersambung kepada Rasulullah seberataan intinya kayak itu tah. Itu nomor 2 diijazahkan sidin pulang memakan kurma karena kurma ini terpakai juga bulan Ramadan yalah. Jadi ada ijazah makan kurma tuh ada pian. Kemudian pulang ijazah minum banyu putih. Kamu ada juga pulang ijazah minum banyu putih. Kemudian diantaranya lagi ijazah memberi makan orang. Jadi terkadang kita tuh kan di bulan Ramadan tuh bisa menjamu orang berbuka puasa. Nah memberi makani orang itu ada juga ijazahnya, ada juga sanatnya kayak itu tah. Macam-macam pian sanat tuh. Ulun ada dibawahi kawan cuma belumpang lagi telah ijazah pakai apa nang rancak orang kapuhumaan kah napa ngarannya tah topi purun kah topi koboy yalah. Nah tuh ada ijazahnya tuh ada ijazahnya cuma ulun belumpang lagi ada di bawah kakawanan tah cuma belum tahu apabila lagi tak anunya beijazahnya besanatnya sampai nangka itu tah biar ada juga di antara guru tuh ijazah menjijit telinga. Ini telinga yang dijijit nah ya lah. Nah, ada juga ijazah menjijit telinga tapi kada bang ijazah menampar kada bang lah. Nah itu tak boleh meninjak makin ya. Nah kemudian ulang. Zat Allah Subhanahu wa taala itu adalah wajibul wujud, wajib ada. Zat Allah taala itu wajib ada. Adapun kita, zat kita itu adalah mungkinul wujud, mungkin ada, mungkin kan ada. Jadi wujud kita ini seberatan adalah aridi mendatang. Asalnya kita kan ada. Apa gerang arti aridi? Arti aridi itu kullu majaa wa dhahaba. Tiap-tiap sesuatu itu datang dan pergi. Datang dan pergi itu aridi ngarannya. Berarti
nang banyak kadeda, nang banyak dua buting, nang dua buting kadeda, nang ada sebuting aja, berarti nang ada ini hukum kadeda juga. Nah, jadi zat kita ini hukum kadeda. Kenapa ariti? Zat Allah Ta'ala wujudnya adalah wujud dzati, ngarannya kayak itu tah. Yang wajib bagi zat selama zat bersifat wujud tiada dikarenakan dengan suatu karena. Suatu karena itu ya sabab. Kita ini diciptakan ada sebab. Adapun Allah diciptakan tanpa ada sebab. Allah diciptakan tanpa ada karena. Allah diciptakan tanpa ada tujuan. Tapi mun kita diciptakan dan nang nyatanya dulu Allah Ta'ala kan diciptakan, ya lah. Lain kita diciptakan itu karena ada sebab, karena ada illat. Kenapa yuk? Sebab kita diciptakan, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia kecuali liya'budun, kecuali beribadah, kecuali menyembah. Beribadah itu adalah ilmu dan amal. Ilmu amal itu ya takwa ngarannya. Jadi biasanya telah pian orang tukang khutbah, marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, junjung perintah, jauhi larangan. Tapi ujar arwah guru sekumpul, arti takwa itu apa gerang? Menuntut ilmu, mengamalkan ilmu, itu ngarannya arti takwa. Menuntut ilmu, mengamalkan ilmu, ya ibadah, itulah tujuan hidup kita. Jadi tujuan hidup kita ini bukan karena begawi. Allah menciptakan kita bukan karena berdagang, Allah menciptakan kita bukan karena bekerja, tetapi Allah Ta'ala menciptakan kita supaya kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa arti ibadah? Ilmu dan amal. Ya, julung keingatan pesan daripada guru Tuha adalah di Martapura Guru Masdar. Jadi jasidin ilmu amal, ilmu amal, ilmu amal. Jadi gawian kita nih kayak apa supaya ilmu amal, ilmu amal. Nah itu aja. Bahkan ujar guru, kita ini diciptakan hikmahnya ada 3. Hikmah diciptakan kita nih. Jadi amun pahaman nahu illa liya'budun itu lamnya itu bukan lamu ta'lil tapi lam lisayrurah. Nah itu tak nahunya telah di dalam Bughnil Labib. Lam itu adalah lisayrurah atau lil hikmah, bukan li ta'lil. Kalau misalnya Allah Ta'ala menciptakan kita supaya kita ini menyembah Allah, supaya Allah Ta'ala disembah, kada. Tetapi hikmah kita ini diciptakan untuk beribadah kepada Allah Ta'ala. Jadi kesimpulannya kita ini diciptakan hikmahnya ada 3. Nomor 1, supaya kita ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuh kayak itu. Ujar Allah, kuntu kanzan makhfiya. Aku ini adalah perbahandaraan nang tersembunyi. Fa ahbabtu an u'rafa. Aku cinta bahwa aku dikenal orang. Wa khalaqtul khalqa, dan aku ciptakan akan makhluk. Jadi Allah menciptakan makhluk supaya makhluk ini mengenal lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'rifah kepada Allah itu ngarannya adalah surga muajjalah ngarannya. Surga nang disegerakan. Jadi surga itu ada 2. Ada surga nang di dunia, ada surga nang di akhirat. Nah, apa surga nang di dunia? Surga di dunia itu ma'rifah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu surga di dunia. Adapun surga di akhirat ya nang kisah-kisah nang surga tah. Itu surga di akhirat tah. Surga ajilah ngarannya ajilah. Adapun surga di dunia itu surga muajjalah ngarannya. Itu nomor 1. Jadi hikmah kita diciptakan nomor 1 supaya kita ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor 2, hikmah kita diciptakan lil ibadah supaya kita beribadah kepada Allah. Ini gasan diri kita nih. Bahkan di dalam kitab itu ibadah itu madrasatun nafsiyah. Madrasah pendidikan untuk nafsu kita itu ibadah. Lain kita belajaran angka ini. Belajaran ini adalah madrasatun aqliyah, untuk menguatkan akal kita, untuk memintarakan akal kita. Adapun kita beribadah, beramal itu adalah madrasatun nafsiyah, untuk mendidik nafsu kita. Nah itu tuh ibadah. Nomor 3, apa hikmah kita diciptakan? Nomor 3, untuk kita mencintai makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya nang uja arwah guru napa jar tariqatuna
Thariqatul Mahabbah. Jalan kita itu adalah jalan cinta. Di dalam kitab Riyadhus Shalihin ada ngarannya babus syafaqah. Bab syafaqah. Syafaqah itu maras lawan orang. Merasa maras lawan hamba Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Jadi hikmah kita diciptakan supaya kita mencintai makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. Bilanya kita kada cinta lawan makhluk Allah, bila kita memusuhi lawan makhluk Allah, berarti ngarannya kita keluar daripada hikmah diciptakannya kita. Tuh di mana tuh Kurau kesananya lagi tuh lah. Ada ngarannya Kai Sabur. Alah ada ngarannya Kai Sabur, ngarannya Bamakom sidin di belakang musola, di belakang langgar. Jadi di antaranya sidin sifat kasih sayang sidin sidin menjamur bani. Sekalinya ada ayam datang, dibiarkan sidin sampai napa? Sampai ayam tadi kanyang dan baalih. Nah, untuk Kai Sabur syafaqahnya tuh luar biasa, kasih sayangnya tuh luar biasa. Amun kita tuh bila menjamur bani ada ayam langsung tuh takipai batu. Yalah kayak itu tah. Langsung takipai batu aja ayam hanya na baparak ya kalau langsung takipai batu. Ada Kai Sabur kada cocok aja pang bakaramat. Amun kita ini bilang kada ada kasih sayang lawan makhluk ya Allah ya nang kada sing bakaramatan cocok aja kita kada bakaramat. Tadi kayak itu tah. Menjamur bani ada ayam dilihatakan ayam. Ada juga kucing dah, biasanya kucing. Lalu ada orang memberi tulang. Ujar sidin kucing tuh jangan diberi tulang. Kucing itu adalah hamba Allah Ta'ala juga. Bapang beri dagingnya, daging diberi. Kamu kayak itu tuh kasih sayang. Kayak itu juga guru cantong. Ada kalau guru cantong dah, kita pernah ziarah ke cantong dah lah. Nah jadi guru cantong itu aja sidin kemanakah berjalan entah ceramah kah sini atau saruan kah, sekalinya singgah di musola orang, di masjid orang, memacul baju, umbah memacul baju, porok baju, sembahyang, berbuat ke motor, jauh sudah daripada nang tempat sembahyang. Sekalinya dilihati pian di baju sidin ada samut. Ujar sidin, pir. Stop. Kita bebulik pulang ke tempat tadi, maka bebuliknya tuh puluhan pal. Kita bebulik ke tempat situ, kenapa aku terbawa samut? Kalau pena tapi lawan dang sanaknya, kalau pena tapi lawan sepupu mamarinanya ya Allah, atau tapi lawan bininya. Kasih sayangnya tak ya nang sampai aja ke musola nang asalnya sembahyang, ambil samut tadi, andak pulang di situ. Nang tempat sidin mah andak baju tuh, makasih sayangnya orang tuh kayak itu sekalinya cocok aja pang bakar amat. Amun kita sutil benar tak ambil samut dicikai lagi ya Allah. Itu adalah itu temuan kita adalah sutil aja. Nah itu jangankan samut, kucing gin tinjaknya ya Allah. Itu dah kucing tarabang mulai atas asrama ada gambangan. Nah, ya nang patah batis kucing ham kayak apa ndak jadi wali nang kayak itu dah. Kucing aja bilang mah jadinya betungkat kucing ya Allah. Imam Ghazali yang dapat rahmat daripada Allah Ta'ala gara-gara binatang. Jadi jangan dipenghawai binatang. Gara-gara binatang dapat ridho Allah Subhanahu wa taala, karena dahulu sidin itu menulis kitab Ihya, tintahnya itu becacap. Kadang nang kayu wah ini pang tintahnya bebungkus. Dahulu tuh dawat tuh becacap, nah cacap tulis. Jadi waktu mencacap angkat sekalinya apa? Ada lalat hinggap di tentah sidin, dibiarkan sidin lalat tadi. Umbah dibiarkan sidin sampai kanyang lalat tadi, lalu lalat tadi buka, umbah tuh hanya sidin menulis, lalu meninggal dunia. Ditakoni orang, kenapa? Apa na Allah Ta'ala perbuat lawan pian? Ujar sidin, aku dapat rahmat ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa? Bukan karena amal ibadahku, bukan karena ilmuku, tapi karena ada kasih sayangku terhadap lalat tadi. Nah kayak itu Imam Ghazali, ada juga Imam Shibli. Ketika meninggal dunia ditakoni orang, kenapa? Apa Allah Ta'ala perbuat lawan pian? Arti sama aja jawabannya, diberi rahmat, diridhoi oleh Allah Ta'ala. Karena apa? Karena ketika ulun tengah malam bulik daripada masjid yang ada di Basrah kalau kada salah adalah, jadi bulik terdapat kucing nang garing nang kedinginan. Lalu ulun bawa kucing tadi ke rumah, ulun rawat kucing tadi, ulun obati sampai kucing tadi baik. Nah gara-gara itulah ulun mendapat ridho daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi pian kada kau dipenghawe, jangankan lawan manusia, kita ada syafaqah lawan binatang gin.
Napa? Ada syafaqah lawan binatang tah? Itu kawa memasukkan kita ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Di antara syafaqah itu ya ketujuh sedekah. Itu syafaqah ngarannya. Kan kita memberi orang tuh tanda kita maras lawan orang. Amun kita kada maras lawan orang, kita kada memberi lawan orang. Iya nang ujar Nabi ittaqunar walau bisyiki tamrah, takuti neraka, jauhi neraka walaupun sebelah kurma aja kawa memasukkan seseorang ke dalam surga. Kawa melepaskan seseorang ke dalam api neraka. Nah itu. Terakhir adalah biar ada kisah Sayyidina Umar, nang kisah binatang dulu nalah. Kisah Sayyidina Umar padahal kan sahabat Nabi tah. Malaikat mungkar nakir aja datang ke wadah Sayyidina Umar ketika di dalam kubur dimamai Sayyidina Umar, mungkar nakir jadi mamai sidin sekelas mungkar nakir tah. Bahkan pulang iblis syaitan berjalan di satu gang nang sama lawan gang sidin berjalan kadua nih iblis beliung. Jadi misalnya sidin berjalan di gang A, lalu iblis hendak juga berjalan di gang A, tak dapat Sayyidina Umar beliung. Kayak itu tak iblis saking takutannya lawan Sayyidina Umar bin Khattab dah. Sakalinya napa? Ketika sidin meninggal dunia tokoh ini apa Allah Taala perbuat? Allah Taala memberi aku ridho, memberi rahmat, memasukkan aku ke dalam surga. Gara-gara napa? Sakalinya sidin pernah berjalan di kota Madinah, ada kananakan pian memainkan burung nang tarabang, ada nang burung inya bang ya kalah itu memainkan burung. Jadi tarabang burung tadi diikatnya di batis, tariknya tegugur burung tadi. Kemudian tarabang pulang burung tadi, tariknya apa ngarannya tali ya kalah tegugur pulang burung tadi. Iya nang uji si nomor kayak ini janah kan nah aku tukari aja burung ikam. Ya Allah itu adalah burung nang diikat tadi lah. Nah itu adalah aku tukari aja burung ikam berapa sekian tukari sidin lapas sidin haro gara-gara itu mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah jadi bahkan kan ada di dalam kitab Bukhari itu kalau kada salah seorang perempuan masuk neraka gara-gara kucing. Ada bebinian masuk neraka gara-gara kucing. Kenapa? Ditinggal di rumah, dikunci rumah, kada diberi makani sampai kucing tadi mati. Iya nang napa masuk neraka gara-gara kucing. Nah, jadi kita nang ada bisi burung telah diberi makani burung. Nah ada bisi ayam diberi makani ayam. Nah ada bisi itik diberi makani itik. Bahkan jadi itik itu kan harus tepat waktu jar. Memberi makani telah bilanya kada tepat waktu meraju. Mam itu tah meraju aja biar kada tepat waktu. Ya nang intalunya tuh kurang daripada biasanya. Nah itu tah. Nah kemudian pulang napa lagi jar. Bahkan pian ada di antara orang soleh itu nah bawasiat ini tanda syafaqah orang nih lah bilanya aku meninggal dunia jar kubur di tempat nang orang maksiat di sana nah kayak itu tak di antara syafaqahnya tah bilanya aku meninggal dunia ujar orang soleh tadi kuburakan aku di tempat orang bermaksiat sana mudah-mudahan artinya berkat aku berkubur di sana orang-orang nang maksiat itu ampihan nyata ampihan ada kuburan ya Allah itu telah nyata ampihan artinya berkat orang soleh haitsu hallu halatil barakah orang soleh itu di mana bertempat disitulah datang berkah di mana ada orang soleh disitulah datang berkah. Nah itu. Nah sudah kemudian pulang sifat salabiyah sifat nafsiyah sudah kita sifat salabiyah pulang sifat salabiyah ini ada 5 jadi sifat nafsiyah yaitu wujud ada 1. Nah, sifat salabiyah ada 5 kidam baqa mukhalafatul hawadis qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyat. Artinya sifat salabiyah yaitu ibarat itu arti ibarat itu napa yo kadeda di mata kadeda di hati. Nah itu adalah kadakawa dilihat mata kadakawa dirasakan hati atau bisa juga disebut sifat salabiyah itu sifat adamiyah ngarannya adalah. Kenapa jadi timbul ada sifat salabiyah? Karena di antara manusia itu pian ada nang kelimpatan pintar. Kelimpatan pintar, limpat pintarnya. Berarti bongol ngarannya telah. Yang kelimpatan pintar, katujuh mahwal orang. Allah lah dipadahkannya 2. Allah lah dipadahkannya bisa mati. Allah lah dipadahkannya sama makhluk. Nah itu bahkan inya kada percaya dengan sifat 20 padahal di antaranya nih lah nang kisah sifat 20 nih yaitu Imam Ad-Dasuki. Nang sidin memadahkan sifat tu ada 20 tuh Imam Ad-Dasuki. Gelar sidin tu 4
Asy-Syekh Syekh. Kemudian al-wali, wali pulang, kadang wallada. Kemudian al-faqih, ahli fikih, as-shalih pulang. Abu Abdillah Muhammad bin Hasan. Muhammad Al-Hasani, kalau kada salah adalah Muhammad Al-Hasani. Muhammad bin Yusuf Al-Hasani, berarti keturunan Rasulullah habaib. Jadi tauhid kita ini sifat 20 itu adalah tauhidnya habaib. Kenapa? Karena nang menyusun sifat 20 ini adalah Imam Ad-Dasuki Syekh Bilar Sidin Al-Wali Al-Faqih As-Shalih, orang nang soleh, Abu Abdillah Muhammad bin Yusuf Al-Hasani, keturunan Rasulullah. Jadi sekali lagi tauhid nang kita kaji sifat 20 adalah tauhidnya habaib. Nah itu adalah dzurriyyatnya Rasulullah. Nah, itu. Ada ini terkadang mana aja dalilnya di dalam Al-Qur'an ada sifat 20, kadeda di dalam Quran sifat 20. Nah itu nama etir lawan orang soleh, padahal orang soleh nih sudah ya kalah. Nya hati-hati kita meetir orang soleh itu. Nomor satu bahaya meetir orang soleh, bisa mengadapakan hati. Ya nang hati itu kada terbuka hati untuk beribadah, kada kawa ma'rifah lawan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Ta'eterot lawan orang soleh. Ya nang kada terbuka hati beribadah. Jadi ujar arwah guru bian, orang nang katulahan lawan wali itu kada mesti nang muntah darah. Kalau misalnya bilanya katulahan muntah darah lah, kada mesti. Bisa juga nang kita tuh kada hakon beribadah barangkali karena katulahan lawan orang soleh. Nah asalnya ketujuh bangun malam, sekalinya kadeda lagi setelah bangun malam. Nang asalnya ketujuh membaca Quran, sekalinya kada terbaca lagi Quran. Itu tadi bisa ketulahan lawan orang soleh. Kemudian diantaranya lagi bahaya me'etirat orang soleh, mati dalam keadaan su'ul khatimah. Nah ini nang bahayanya nih lah. Padahal pian sifat 20 itu ada di dalam Quran. Orang-orang bahari itu kada gegampangan. Orang bahari itu alim-alim. Ya kada gegampangan menyusun kitab. Nih nang kitab sifat 20 nih Habib Utsman Batawi, Habib dzurriyyat Rasulullah. Yalah mufti Batawi silin. Jadi ada wah ini misalnya tak orang-orang nang kananakan nang memadahkan sifat 20 tuh kada ada di Al-Qur'an. Nah, ini ngarannya kalimpatan pintar. Yalah, kalau lu pengen kalimpatan pintar yalah. Pintarnya limpat. Nah kemudian padahal di Quran ada tak? Sebagai contoh nih lah, karena kita sifat berikutnya kita kisahkan Qurannya, sifat salabiyah aja dulu tak? Di Al-Quran ada, di mana di Al-Quran ada? Yaitu di dalam surah Al-Ikhlas. Kan sifat salabiyah ada 5. Nomor 1 surah Al-Ikhlas kenapa? Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Qul, katakan olehmu wahai Muhammad. Katakan itu ujur guru telah waktu belajar tafsir bisa dengan lidah atau dengan hati. Katakan olehmu bisa dengan lidah atau dengan hati. Ada jikir hati ngarannya guru melajari dahulu tuh. Jadi jisikan bila menarik napas. Nah, menarik napas hu. Jadi model kayak itu dalam hati hu. Bilanya menghembuskan napas Allah dalam hati tak. Jadi tarik napas. Nah, tarik napas hu, keluarkan hembusakan napas Allah. Hu Allah, hu Allah. Hu itu termasuk min asma'illah, daripada nama Allah. Ada kalau nang hu. Ada kalau zikir thariqah samaniyah kah? Asalnya la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hanya Allahu Allah, Allahu Allah. Hanya ho. Itu jangan jadi pemainan. Tetapi jangan cepat kisahnya aja. Amun cepat itu menyerupai suara anjing. Jayalah nah itu ngarannya menyerupai suara anjing tadi. Jadi ho tuh domir. Domir itu di dalam. Makanya ketika kita menarik itu kan model kayak memasukkan toh. Nah, memasukkan makanya ada ngarannya zikir hati. Bilanya adab yang telah orang berdiam aja tenang. Apa model berdiam aja santai. Jangan dipadahkan mahayal. Itu bisa juga sidin zikir. Kadang la ilaha illallah la ilallah. Jadi ada zikir hati. Yalah. Allah dalam hati pang lah. Nah itu dalam hati pang kada ketahuan tuh bian orang kada tahunya.
mati orang teh hina kayak biasa aja. Nah itu lah. Nah itu. Jadi bila ada melihat kawan tuh pena temen nong sorangan. Nah itu tak barangkali sidin bajikir. Ya Allah itu adalah barangkali sidin bajikir. Kul katakan olehmu. Berarti kul itu amar tuh lidawam. Artinya katakan olehmu tuh rancaki. Nah itu tah rancaki bajikir, rancaki mengata Allah. Nah itu tah rancaki mengata Allah. Kenapa? Karena pel amar tuh lidawam bang berkekalan. Sama ihdinas siratal mustaqim. Ihdina, tunjuki kami ya Allah, kekalakan kami dapat hidayah kami ini kekalakan sampai ke mati Tuhan. Jangan hidayahnya di majelis saja, bulik ke majelis, bulik daripada majelis ampih dapat hidayah. Jangan hidayahnya di pondok aja, bulik daripada pondok ampih dapat hidayah. Buktinya napa bulik dari pondok kada sing sembahyangan lagi. Ya Allah, anda jadi libur lalu jadi ya Allah itu tah bahkan sampai sembahyang aja libur ya Allah. Nah, makanya kita ihdina itu ya Allah, bariakan kami selalu hidayah. Itu banyak tuh pian waktu di majelis dapat hidayah pang bakorudong, ombah bulik daripada majelis tapacul korudong. Nah berarti ngarannya hidayahnya tuh di majelis saja ngarannya ya Allah. Nah itu tadi luar majelis kan ada hidayah lagi. Kita ini minta kayak apa supaya salawasan dapat hidayah sampai ke mati. Ihdinas siratal mustaqim itu amarnya lidawam. Sama sallu alaihi wasallimu taslima, bersolawat pakai PL amar lidawam bekakalan kita bersolawat. Kadang setiap malam Jumat aja bang. Setiap hari kita bersolawat, ketika duduk kita bersolawat. Sudah bang diceritakanlah di Rabiul Awal tentang kelebihan salawat. Intinya sallu itu PL amar lidawam berkekalan. Qul huwallahu ahad, katakan Allah Ta'ala itu esa. Esa itu ya wahdaniyat. Satu sudah. Coba lihat ya, ada kalau wahdaniyat lah. Sifat salabiyah itu ada wahdaniyat. Nah di situ tulisi qul huwallahu ahad. Ada Qur'annya. Kemudian ulang. Kenapa jadi Allah Ta'ala itu esa? Kenapa Allah Ta'ala itu satu? Karena mun Allah Ta'ala itu dua, berarti Allah Ta'ala kada sempurna. Jadi kesempurnaan Allah dengan Allah Ta'ala itu tunggal, dengan Allah Ta'ala itu esa. Beda dengan kita. Nyata Allah Ta'ala itu kada sama lawan makhluk. Lain kita, amun kita sorangan, kita kada sempurna. Nang bujangan-bujangan nih, kada sempurna. Nang sempurna itu ketika bakawan. Ya Allah, kita nih berhajat lawan kawan. Ulun kada disambat guru, amun kada ada murid. Ya Allah itu. Dan ulun kada kawa baca ramah, amun kada ada mendengar. Jadi kita sama abah, kada kawa disambat abah, amun kada ada anak. Anak kada kawa disambat anak, amun kada ada abah. Jadi sama-sama berhajat, nisbah tadayub ngarannya kayak itu tah. Saling apa aja bahasa Indonesia nih, saling membutuhkan. Nah ya Allah itu adalah saling memerlukan. Tatawa gin pian harus berdua. Ya Allah, coba kan tatawa sorangan orang gila. Nah itu adalah tatawa gin harus berdua. Jadi kesempurnaan kita tuh dengan kita berdua. Amun kesempurnaan Allah dengan satu. Amun Allah Ta'ala dua berarti Allah Ta'ala kada sempurna. Nah itu minta tolongi pang Tuhan di sana ujian akan ya Allah, berarti Allah Ta'ala kada sempurna ngarannya. Sambungan ayat. Allahus somad di dalam kitab apa yo kadang lagi lon apa Irsyadul Ibad kata tah. Jadi dalam kitab Irsyadul Ibad nih jadi supaya jangan kerasaan lapar baca ya somat ya somat. Jadi ya somat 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 kita supaya jangan lapar kalau puasa tah. Lapar ya somat ya somat ya somat puji somat oi jangan lah itu. Soalnya di higa rumah ngaruhnya somat. Allahus Samad. Nah tuh qiyamuhu binafsih. Allah Ta'ala berdiri dengan sendirinya. Nah itu catat di situ tuh Allahus Samad. Kemudian nomor 3 lam yalid. Nah lam yalid itu menunjukkan bako. Jadi bako itu lam yalid. Kenapa? Kada melahirkan. Allah Ta'ala kada melahirkan. Kenapa menunjukkan bako? Karena mengapa Allah Ta'ala itu kada beranak? Jawabannya karena Allah Ta'ala kekal. Lain ulun hendak bisi anak. Kenapa? Karena kita meyakini kita ini kagak mati. Jadi anak yang nang menerusakan. Mun Allah Ta'ala kada perlu ada anak. Kenapa? Ya Allah Ta'ala kekal. Nah itu lain kita perlu ada anak. Sugih ya Allah. Ya nah anak mencari anak aja lah kita. Kenapa yuk gasan mewarisi harta nang banyak ini nih?
Apa sawit ada, ya Allah, batu bara ada sidin, minyak ada, diisi pom bensin lah. Lalu anak kadeda lah, kadeda nang mewarisi. Makanya kita berhajat kepada anak supaya anak ini kawa mewarisi karena harta kita, kawa mewarisi majelis taklim, kawa mewarisi pondok. Jadi kenapa ada anak? Kenapa kita perlu anak? Karena supaya anak itu jadi pengganti. Adapun Allah Ta'ala lam yalid kada beranak, kenapa? Nya Allah Ta'ala itu kekal. Nah itu Allah Ta'ala itu kekal. Ya nah hendak mati tak nak kita berjalanan nak aja anak aku hendak memadahkan tanah pehumaan ya Allah bah anak nih cagar banyak dapat warisan soalnya berjalan ke pehumaan nak. Nah itu nak pehumaan nak itu kalau salah berapa borongan 100 borongan sekalinya nyambet ya Allah. Ampun pian kabah kada ampun orang ya Allah. Nah itu tah. Nah itu ada kebun sawit nak nah itu tah berapa ratus hektar ampun pian kabah kada ampun orang ya Allah. Ampun pian bang mana kadeda aku kada bisi, artinya bilanya aku meninggal dunia jangan merabuti ampun orang. Intinya kayak itu aja lagi ya Allah. Lam yalid walam yulad. Walam yulad itu adalah menunjukkan kidam sedia. Allah Ta'ala itu kada baharu, kada diciptakan. Walam yulad kada dilahirakan. Nah itu isyarat daripada kidam. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Tiada bagi Allah itu sama bagi seseorang oleh seseorang. Itu dalil daripada mukhalafatuhu lil hawadisi. 5 jadinya. Nah itu karena kita bilangnya sifat ma'ani, kita buka akan pulang Qur'annya. Artinya apa yo? Ulama-ulama bahar itu pintar, wali-wali, waro-waro, ahli ibadah, menyusun sifat 20 tuh kada tak salah. Lalu ini ada kananakan nang hanyar hidup, nang belajar kada tahu belajar di mana. Sakalinya mah huwal-huwal sifat 20 tuh kada di Al-Qur'an ya Allah. Padahal ada, cuma kada sampai. Ya itu maksud ulun dah. Bahkan di suratul Ikhlas saja kan sifat salabiyah sudah ada. Suratul Ikhlas itu apa aja? Ta'dilu sulusal Quran, meimbangi sepertiga Al-Quran. Kenapa? Karena di dalam surah Al-Ikhlas itu ada ilmu tauhid. Nah itu telah ada ilmu tauhid. Bahkan di Al-Quran itu ada ilmu kisah, ada kisah. Kemudian di Al-Quran itu ada hukum itu fikih. Kemudian kisah itu ya tasawuf. Kisah Nabi Musa, kayak apa akhlak Nabi Musa kan tasawuf dah. Kisah Fir'aun, kayak apa akhlak nang kada bagus. Nah itu perlu dijauhi. Kisah Abu Lahab, ya Allah. Nah apa-apa kisah Abu Lahab itu perlu dijauhi. Kisah Rasulullah, kisah Nabi Musa, walhasil kisah Nabi Ibrahim. Jadi kisah itu adalah satu isyarat daripada tasawuf kayak itu tah. Jadi ada kisah Nabi Musa, oh kisah Nabi Musanya nang dituruti, kisah Fir'aunnya jangan dituruti. Nah kan tasawuf ngarannya. Ada kisah singa, ya Allah singa. Singa itu pian ada nang bagus dituruti apa? Pemberaninya. Itu paham? Pemberani. Bahkan singa itu fokus. Nah itu nang kita ambil di situ tak. Jadi kisah itu ada nang diambil. Pemberani, fokus, ulang. Singa itu pian bilanya inya telah maincar kijang, binjangan enggak ya Allah. Itu dikejarnya terus binjangan tadi sampai dapat. Sekalipun binjangan yang ada, kijang yang ada rabahan di higanya. Cuma ini sudah mematok kijang A. Itu jatuh nang dikejarnya tak. Nah itu fokusnya tak. Kayak itu jangan nang menuntut ilmu nah fokus lawan ilmu, jangan lagi mengejar-ngejar nang lain. Biar kijang nang ada rabahan di higa ikam jangan dihirani ya Allah. Nah itu tah paham ya kalau kijang nang ada rabahan dah ya Allah. Nah itu tah boleh ke kampung jadi imam mau kada gampangan babinen betawar ya Allah. Jangan dihiraukan. Ilmu dulu, fokus kayak singa dulu ya Allah. Nah itu. Tapi ada juga bang, jadi mudahan kita jadi singa ya Allah, mudahan jadi singa nih lah, pemberani dan fokus di dalam menentukan sesuatu. Tapi ada juga bang si penang kada bagus di singa pulang. Ngaran singa ini kan raja hutan, lolim. Ya lah singa tuh lolim, sakahandaknya. Nah itu tah. Nah tapi mudahan pulang kita jangan jadi singa. Pulang nih lah. Tadi berdoa aja mudahan jadi singa ya Allah. Artinya di pintangan pemberaninya. Ada ini pulang mudahan jangan jadi singa di pintangan lolimnya. Ada tuh kisahnya pian apa? Kelinci, binjangan, lawan pilandok. Jadi ngaran raja singa ini apa raja hutan ini kelaparan,
Jadi kayak apa caranya supaya kawa dimakan tapi dengan alasan, kawa memakan orang tapi dengan alasan. Nah itu tanya orang jolim tuh kayak itu kan macam-macam diolah alasannya. Yang pentingnya kawa membinasakan orang. Nah itu tah. Jadi di kiaunya kelinci, ujar nang kelinci, ujar nang singa, kelinci. Anu kandang kuni bau kah harokah? Bau harum kah bau harokah? Jadi ujar kelinci, kandang pian ini bau hancing. Nah itu kan jujur aja kayak itu kan ditakoni tadi, ikam jawab jujur. Kandang kuni bau harokah bau harum kah? Jadi ujar kelinci bau hancing. Kenapa? Pian behera di situ, pak kami di situ. Ujar raja hutan tadi, nah ini mah hinakan aku ngarannya, hadang ikam ku makan ya, nang dimakannya kelinci tak. Padahal sudah suruh bujur ya kalau. Nah itu tak. Panggil pulang Kijang. Ujar Kijang ini nek, mun ditakoni nangka ini paksa jawabannya belain. Kijang, kandang koni bau harum kah bau harok kah? Tadi ujar Kijang lah dipadahkan bau harok, mati kelinci. Berarti kan ini sudah dipadahkan bau harum aja sudah barangnya berdusta kan apakah ya Allah. Itu yang penting selamat gitu tah. Akhirnya ujar Kijang tadi kandang pian ini bau harum. Nah jar singa mahulu-hulu ngarannya nyata-nyata bau hancing ya Allah. Dipadahkan bau harum mahulu-hulu ngarannya ikam mahulu-hulu ku makan pulang sekalinya. Itu pang orang dolim. Tapi belum kanyang lagi. Panggil pulang Pilandok. Yalah panggil Pilandok. Pilandok. Nih kandang ku nih bau napa? Jadi Pilandok lah ya dipadahkan bau hancing jujur nih. Dimakan sidin juga. Dipadahkan berdusta bau harum dimakan sidin juga. Hadang dulu lah ujar Pilandok, hadang dulu. Lah kasih. Nah, apa kada mencium kah? Ulun kada mencium je Pilandok, kenapa? Ulun salismaan. Ya Allah, itu adalah ulun salismaan ya. Jadi ada kisah di situ, artinya apa yuk? Setiap kisah itu ada nang baiknya kita ambil, ada nang jahatnya kita tinggalkan di diri ulun. Diri ulun ada nang baiknya, nah silahkan pian ambil. Ada nang jahatnya, jangan diambil, jangan dituruti nang jahat-jahatnya. Ya Allah, khud ma sofa da' ma kadar. Ambil nang bagusnya, nang kada bagusnya jangan diambil. Kayak itu juga kisah adalah jadi di Al-Quran itu ada 3, ada tauhid, ada tasawuf, ada fikih. Nah barangkali ini bisa ulun sampaikan. Saya hanya minta ampun, minta halal, minta ridho dunia akhirat. Jadi hari Sabtu habis zuhur langsung, kemudian untuk ziarah itu hari Selasa kita jam 7 ziarahnya startnya nih lah tujuan ke Banjar. Malam Jumat dihadap tuh tanggal berapa? Perhatikan guru besar tanggal berapa? Nya kananakan tanggal 31 liburan. Nah itu jadi bilanya hari Jumat tanggal 31, malam Jumat kita masih belajaran lagi. Tanggal berapa? 30 apa? Hari tanggal 31 hari apa? Hari Kamis tanggal 31. Nah, berarti malam Jumatnya kita liburan lah. Nah, jadi kita istirahat untuk sementara. Istirahatnya untuk sementara kada selawasan. Namun kelawasan kalau kena membuang perangai ya Allah. Nah itu dah. Jadi istirahatnya itu untuk sementara bulan Ramadan. Nah jadi karena bulan Syawal kita sambung pulang kegiatan malam Jumat kita, mudahan umur panjang kita berdapat pulang di bulan Syawal karena. Jadi ulun minta ampun, minta halal, minta ridho dunia akhirat. Doakan kami mudah-mudahan ngarannya urusan-urusan dakwah ulun dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. هذه النية وكل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا من خواص المحبوبين لك بخير ولا محببنا إلى سائر مخلوقاتك في عافية دامة يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. من تأمبون من تحلل من ترضى دنيا آخرة. تقبل الله منكم.